gratis. Dios. Nagy bot me plaši, no, da ne. Ne to zavleči. Ajde na ok. Ovo, ljudi što se Miki Grančinjem taze, da smijem što ovdje da bi to tvrdi, možda da pominje, da budkaš od Granke. I da se zajebavati mi stečak, ne? Ja mislim ti ja fatam ono prvo retrovizor da ti odbi. Znači da ga možemo ovdje da ne prsne od gum. Vrda gore i tako voziš i stopiraš. To je si sad. Kad gutaš tako na projekciju. Ti mi nešto, ne već sam. Ovdje ne možeš jesu od sedmice to da pomine sa čipom, ne možeš. Kako ti strop? Makar će mi što praviš. Sam će zastanem te granke da nekaj ti gizeće na sličku. Kaj imaš granke? Pa ti je znaš da gi pominam. Ako se vrađame li? Kako se hodime, odmah ovo zijeme, kažeš što da premamo. Vrat imaš vidiš gremo vada završi, drugata ne more nisto džip dizame stedi na stavu tako treba. Nemo pika, a? Ako sakaš? Može. Čim nas ovdje pak. Stavam gorivo ovo se. Pišem kilo na tražu. Iskaj ja izvodim kantava. Ама за да биде, дали да не мирисе на тоа. Дай ти е тоа. Не прескак кантата која изводи. Што да ти кажам, да знам дека... Да, да. Идеме да се вратиме, да го спичкаме ова, ама дали сме сигурни. Ако е различен ключот, тоа е тоа. Ако ист, што правиме тоа? Што е тоа, што правиме? Много има, ако... Ова е много, много шпирски. Курго боли да ти е? Курго боли? Абе, со тој некна ја отвора, кога бе некна со тој клич. Со плава гумичка, со плава гумичка. Еми, дај, ека подигнеа вратата, вика, отвора ле, некојаш ги заебавала, бе. Си ја подигав и врата, не сака да сврти, како на другава врата одма сврти. Гутно кличе, бе, деси, Иване. Абе, имаш поише кличе, дај ги кличе, бе. Ебо, како кратен, ако се деси, не поминува никој. Да. Ја, овие не може ги разбира пизда и матерам кудат нагоре шо што камиони, или може? Ова, само да ја напуни треба, шо? Така? Да. Ке ни треба багерче да ја делме. Да пушти тоа корпа. Мисичам. Значи да ја мисичеш на тие ти се меки, ништа не ти прави. Бага го фаќаш по фидач. Дека е фрмена мојва мајка, да. Не се коша ти ти. Па баб не го горе, бе. Биде многу на лаха, нешто. Е, однакви гранки. Е, вакви тврди гранки, кои има шило, тоа беля многу прави.